Profesyonellik, sürekli silgeçler çalışıyor. Hoppala! Kasma, ver gazı, yapıştır! Hadi Tahir! Evet, aracın dönüşümünü görebiliyorsunuz. Az önce de parkurda L200 araç vardı. Mitsubishi, bu da L200. Ne kadar oynandığını görüyorsunuz. Kaporta olsun, motor grubu olsun. Tamamen donanımlı bir araç. Ulusal yarışlarda yarıştığımız kulübümüzün aracı. Artifix Yapı Kimyasalları sponsorluğunda yarışıyor bu arkadaşlarımız da. Tebrik ediyoruz kendilerini. Hadi bakalım Tayyip. Evet, gaz yok. Pardon, fren yok. Sürekli gazlamada.